Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Syurutu wujubis shaumi. Syarat-syarat wajib puasa. Yang pertama, al-islamu. Orang puasa ini syarat wajibnya adalah yang pertama Islam. Kalau nang samalam itu syarat sahnya nang kayak yang pertama syaratnya harus Islam juga, yang kedua harus berakal, yang ketiga suci dari haid, suci dari nifas, yang keempat mengetahui apabila waktu wajib puasa. Itu syarat sahnya. Kalau ini yang kita bahas yang berikutnya adalah syarat wajibnya. Syarat nang menjadi wajib puasanya itu. Bila kurang syaratnya kada wajib puasa. Kada diharuskan puasa. Kalau nang samalam bila kurang syaratnya kada sah puasanya. Kalau ini syarat wajib puasa. Yang pertama orangnya harus Islam. Fala yukhatabu bil kafiru fid dunya wa ammal murtad fayajibu alaihi qada wa idza raja'a ila al-islami taghlizan alaihi. Nah, bila yang syarat pertama ini dia harus beragama Islam, maka orang kafir, orang yang beragama non muslim kada wajibnya puasa. Kada diwajibkan puasa Ramadan. Adapun orang yang murtad artinya keluar dari Islam, maka inya itu kena wajib mengqadha puasanya bila inya itu sudah berbulik ke Islam lagi. Orang murtad. Tapi kalau orang kafir berislam puasa Ramadannya yang sudah nang lalu itu kada wajib qadha. Orang kafir asli di Islam. Tapi kalau orang murtad lalu berislam lagi, nah kewajiban inya nang selama inya murtad itu ketika inya berbulik kembali ke Islam wajib diqadha, wajib dibayari, dilaksanakan. Yang kedua, syarat nang kedua dari syarat wajib puasa adalah at-taklif. Artinya orangnya mukallaf. Maksud mukallaf ini apa? Balighan aqilan. Artinya orang nang sudah baligh dan berakal. Sudah baligh berakal. Baligh berakal ni orang nang sudah mukallaf. Mukallaf ini bisa dengan sebab umur 15 tahun sudah umpamanya mukallaf, 15 tahun Hijriah itu mukallaf. Atau umpamanya ini kurangnya sudah bisa tertarik dengan lawan jenis, mukallaf itu wajib puasa, wajib sholat, ada binian datang haid, wajib sudah sholatnya. Nah itu mukallaf taklif ngarannya. Wa ammas sabiyu, adapun kekanakan nang umurnya di bawah itu belum sampai usia baligh, kada ada ketertarikan dengan lawan jenis, kada ada kalau bebinian kada ada datang bulan, belum usia kalau lalakian itu belum pernah keluar mani, keluar sperma. Nah, itu sabiyu ngarannya kekanakan. Fayajibu ala wali amrihi an ayyamurahu bisawmi bisab'i sinina wa yadribahu idza tarakahu li 10 sinina in ataqah. Adapun kekanakan nya kada wajib puasa, kada wajib salat 5 waktu kekanakan. Tapi kuitannya diperintahkan untuk menyuruh untuk sholat. Bila kekanakan itu umurnya sampai 7 tahun, wajib kuitannya wajib menyuruh kata. Kuitannya nih. Wa yadribahu idza tarakahu, dan kawitannya wa yadribahu ini kalau secara kamus maknanya memukul si anak tadi bila sudah usia 10 tahun. Inya kada puasa, kada sholat 5 waktu. Jadi maksudnya tuh diberi bukan berarti dipukul dicatok ya, tapi diberi sanksi.
Misalnya kalau kita jadi kuitan anak sudah bisa anak umur 10 tahun, umpamanya ajar kita kam nakai bila kada puasa uang jajan abah kurangi. Ada diberi sanksi gitu. Bila kada sembahyang 5 waktu kada diberi uang jajan. Jadi kada mesti dihukum, maksudnya itu diberi sanksi. Ini bila usianya sudah 10 tahun ke atas kalender Hijriah ya. Bila nang usia masih 7 tahun itu diperintahkan aja kada sampai diberi sanksi masa. Jadi kalau kekanak-kanak usia 7 tahun itu inya puasa atau kada masalah, yang penting kawitannya membimbing, yang penting kawitannya menyuruh. Tapi kalau sudah umur 10 tahun lebih, 10 tahun ya, 10 tahun lebih ada menjalankan kewajiban, maka orang tuanya harus tegas dengan memberi sanksi. Yang ketiga, syarat wajib puasa al-itaqah, mampu. Al-qudratu alaih wal itaqatu takun hissan wa syar'an ya. Dan kemampuan puasa ini ada secara hissi dan secara syar'i. Nah, mampu berpuasa. Jadi orang nang kada mampu berpuasa ada wajib. Umpamanya nang kayak apa? Fala yajibu ala syaihi al-harami wal maridi alladzi la yurja. Nah, apa ini la yurja? La yurja beruhu lah. Itaqah mampu tadi syarat yang wajib berikutnya. Nah, ada wajib puasa bagi siapa? Bagi orang tua. Orang tua ada wajib puasa orang nang tua bener. Nang tua bener nang kada kawal lagi berpuasa. Bila berpuasa liur sidin. Kada wajib lagi puasa. Tapi orang nang kayak itu tuh itu kayaknya membayar fidyah di gantiannya. Orang nang kada sanggup puasa nih. Nya kada puasa di bulan Ramadan tapi kini membayar fidyah di luar bulan Ramadan. Fidyah itu membayar beras salitar sehari. Menyasa bulanan kada puasa 30 liter mengeluarkan di luar bulan puasa gegantian dari ibadah puasa gegantian dari puasa nang ditinggalkan sidin tadi. Tapi ini bagi orang nang dasar kada mampu. Atau orang nang gering nang bila inya puasa tambah gering harus berfidyah tuh kegantiannya. Fidyah itu sehari salitar beras. Jadi kalau ada puasa 7 hari atau sebulanan atau 7 hari 7 liter, kalau ada puasa 30 hari 30 liter. Ini yang bagikan yang kada mampu. Bagi yang kada mampu garing besi penyakit bilanya puasa tambah banget orang kada mesti tuha lah bisa jena anom kada kawa puasanya bila puasa tambah banget ada kalau orang kayak itu. Jadi inya nih kegantiannya karena di luar bulan Ramadan itu inya mengkodoknya dengan membayar fidyah. Bayar fidyah sehari saliter beras. Jadi kalau kita tinggalkan puasa 30 hari langsung aja digabung menjadi 30 liter. Dibagiakan ke siapa? Fakir miskin. Ke Basnas bisa juga. Cuma kalau di Basnas itu nasa tahu ulun buahnya pakai duit. Jadi duit ini kalau pian bayar beras saliter beras berapa? Beras saliter itu berapa harganya ini? Tergantung lah yang paling manangah berapa? 11. Kalau di duit akan boleh bayar fidyah berduit pakai duit. Cuman kalau pakai duit itu sistemnya pian ke warung betul tukar makanan 3 kali sehari.
Jadi kalau misalnya pian makan di warung sekali 15.000 kali 3 75.000 sehari. Kalau bayar ke dia pakai duit. Hah? Kan pian kadang awal puasa. Umpamanya gering, ala. Pada puasa wajib gering. Namun puasa makinnya gering. Nah, bayar fidyah tuh ada dua caranya. Bisa pakai beres. Beresnya tuh selitar. Sejujurnya kurang sedikit. Cuman hendak aman tuh ambil selitar. Kalau kita bayar selitar sehari itu kalau pakai beras seliter sehari, berasnya terserah aja. Tapi yang bagus itu yang kita makan saben hari sama itu berasnya. Umpamanya kita makan kupang juga engkau yang lebih bagus lagi pada kupang. Umpamanya itu kalau pian bayar pakai beras langsung ke fakir miskin. Kalau 30 hari kada puasa 30 liter. Ini tapinya orang nang kada mampu puasa lah. Namun nang mampu puasa harus dikodok itu ada fidyah. Nah, alternatif nang kedua boleh pakai duit. Cuman duit ini biasanya dihitungnya itu kalau sehari itu 3 kali makan ya lah. Sehari sekali makan itu kalau kita makan di warung nah standarnya berapa? 15.000 lah ya. Kali 3 45.000 sehari. Kalau beras 11.000 kalau dihitung duitnya selitar. Tapi jadi kalau pakai duit memang tak larang. 45.000 kali 30 hari. Ada pengeluaran fidyahnya. Kalau 30 hari ada puasa. Tapi kalau pian bayarnya pakai beras 30 liter, yang bagi yang ada mampu puasa, nang sebabnya ada mampu puasa ini misalnya orang tua, nang uyuh bener, orang tua uyuh bener kada kawa puasa, nang kedua orang nang geringnya ini kada mungkin bilanya puasa tambah bebangan, maksudnya bayar fidyah. Embah itu ada pulang nangaran mampu secara syariat. Mampu secara syariat ini maksudnya nang kayak apa? Orangnya terbebas daripada nifas dan haid. Ini binian tapinya. Lalakian kan kada mungkin ada haid ya, ada nifas. Yang haid ya, ada lah. Wajib haid. Nah orang garing kan wajib, cuman orang lah orang garing bulan puasa atau bila penyakitnya itu bila puasa makin bebangan, maka biar fidyah qadanya gegantiannya. Misalnya kayak pian lah, nauzubillah garing ini bilanya garing ini ada kemungkinan sembuh, bila tetap puasa kada pengaruh dengan garing pian, artinya makanya ada masalah atau kada ada efek sampingnya dengan puasa, maka pian wajib mengqadha. Kalau misalnya ketika garing itu puasa pian batal. Tapi kalau misalnya makin puasa makin garing, kada kalau mengqadha berarti nah itu harus bayar fidyah gantiannya. Bayar fidyahnya ada dua tadi. Hendak nang beres atau duit. Kalau pian bayarnya ke Basnas biasanya pakai duit dah. Setahunan. Jadi itu rata-rata 45.000 sehari per harinya. Menyasa umpama 30 hari pian meninggalkan puasa bayar duit beredaan 45.000 kali 30 itu ngasa orang situ ya jangan dibayarkan ke Basnas. Tapi kalau hendak pakai bayar beres selitar sehari kali berapa hari jumlah puasanya sampai tinggalkan. Kalau sebulan 30 liter 30 liter itu berapa? 300 ribuan lah. Nah kalau 45.000 mungkin sekitar lebih sejuta lah. Nah kalau larang
Sampai itu jar di sini sebenarnya udah bitul maradi al-mubihi lil fitri. Nah, itu nang dimaksud orang nang gering nang boleh buka puasa, nang boleh meninggalkan puasa tadi adalah orang nang gering nang inya itu takutan ketika gering itu dikhawatirkan ta'akhkhar syifa, lambat sembuhnya. Bilanya puasa lambat sembuh. Gitu. Ini yang dianjurkan untuk ini yang dibolehkan untuk batal puasa. Namun kita batuk sedikit saja garing juga kalau ngarannya, tapi itu kan dan masuk dalam kategori harus membatalkan puasa. Batuk macam-macam ya garingnya ya kan, auziyadatul maradi atau bertambahnya sakit. Nah, ini yang boleh membatalkan puasa. Boleh artinya meninggalkan puasa. Wazalika mayusamma mahzurat tayammum. Nah, ini yang dimaksud dengan apa tadi? Yang boleh untuk meninggalkan atau berbuka ketika puasa. Boleh itu. Namunnya garingnya kada garing-garing biasa aja kayak sakit kepala, asaraum, kawah aja kada batal puasa, kau jadi bawa berabah kada usah minum kada masalah. Itu kada jangan dibatalkan puasa. Syarat yang kelima, syarat wajib puasa itu al-iqamatu. Al-iqamatu itu artinya orang yang begena di kampung. Kada boleh. Kalau musafir, nah itu lain kisah. Al-iqamah itu mukim begena. Nah, itu syarat wajib bagi orang yang musafir bang ya Pak. Nah, bagi orang yang musafir abdal mana nih? Orang yang melakukan perjalanan abdal mana? Abdal puasa kah? Abdal nang berpuasa kira-kira. Misalnya pian bulan Ramadan musafir. Mana? Kemana perginya umpamanya dah? Afdalnya mana? Batalkah? Membatalkan puasakah? Atau tetap puasa? Nah, jadi musafir ini nih, pian harus paham, ngaran musafir nang boleh kada puasa itu adalah perjalanan yang ditempuh sekitar 82 km. 82 km syarat pertama tak? 82 km. Nah, imbah itu perjalanannya dimulai sebelum azan subuh. Namun siang udah Pak, biar sudah 82 kilo. Jadi umpamanya pian sudah bersahur, berangkat, pas azan subuh sudah keluar kampung. Keluar kampung pian. Perjalanan 82 kilo ini minimal. Jadi kalau di sini 82 kilo lah. Nah, 82 kilo sambatannya. Itu perjalanan mungkin kalau ke Martapura lah 90-an deh ya. Nah, kayak itu juga sembahyang sembahyang wajib jamak qashar itu perjalanannya itu 82 kilo. Cuman bedanya kalau puasa itu perjalanannya dimulai sebelum subuh. Nah, tapi kalau nang sholat yang penting 82 kilo lebih gitu. Itu sudah bisa dijamak qashar. Kalau perjalanan hanya karantau tak apa. Sampai syaratnya. Nah, ini ujar di kitab sini wal afdalus shaumu lil musafir illam yushaqqa alaih. Ini ada dua. Kalau pian bepergian itu afdal mana? Afdal buka atau afdal bertarus puasanya?
Nah, ini kondisinya ada dua. Kalau pian mampu untuk puasa, afdal puasa. Tapi ketika pian agak masyakkah, agak kesulitan ketika harus puasa dalam perjalanan, maka afdal berbuka. Cuman kayaknya bila pian memilih untuk berbuka, kayaknya untung bulan Ramadan di qada itu harus diingat, harus diqada. Cuma yang jadi permasalahan itu ketika di luar Ramadan kadang lagi mengqada tatamu Ramadan berikutnya. Jadi gini, kalau pian ini kan kasus ya, kasus kalau seumpama Ramadan tahun kemarin ada hutang puasa, nah, 2 hari ya, kata bayari singkat kata sampai Ramadan yang ini nih, Ramadan yang dihadapnya masuk satu Ramadan kena kita akan ingat membayari. Nah, karena membayarinya apabila membayarinya karena di luar bulan Ramadan, tapi ada dendanya. Dendanya apa? Dendanya itu per harinya pian harus membayar satu mud fidyah, 1 liter tadi beras. Itu dendanya. Amunnya 2 tahun bang kada terbayari, fidyahnya 2 kali lipat. Yang pian yakini aja berapa kira-kira? Yang asa yakin. Itu kalau nang dahulu mungkin 4, misalnya 4 tahun kada terbayari, maka dua hari kada puasa di 4 tahun yang lalu kasusnya kan. Nah, maka bayar puasanya 2 hari ditambah per harinya 4 liter karena 4 tahun. Hah? Nah, ya, maka sejak tahu itu dibayari. Ada kada? Oh ya, kalau ragu-ragu antara ada dan kada, udah anggap ada aja. Nah, kalau lain beda, kalau pertanyaan lain beda berapa hari atau 3 hari kan 4 hari kayo kan ragunya di hari berarti yakin ada qadaan. Ada sampainya kalau lagi nang anak-anak ya makanya kalau lagi yang masih pian anak-anak itu tanggung jawabnya yang begini-begini ini adalah orang rumah sebenarnya. 4 tahun lalu pian ada hutang puasa berarti masih kekanakan tuh. Ya kalau hukumannya kayak itu, kalau hukum fikihnya kayak itu. Ya kalau hanya tahu ini bang, wajib wahiyah bayar ya. Wajib bapadah kan kalau di rumah masih ada orang tua, mana jauh bapadah. Kalau kata kau bayar juga kayak apa pak? Minta ampun aja lagi sudah Allah Ta'ala. Yang penting bulan puasa yang dihadap puasa sebulanan gitu. Wa istaratu arkanus shaum isnan. Rukun puasa ada 2. Yang pertama rukun awal an-niyatu sawun akan fardan aw naflan. Rukun yang pertama rukun puasa adalah niat, baik itu puasa fardu atau puasa sunnah. Cuma puasa tuh kayak ini. Puasa ini bulan Ramadan itu wajib berniat itu di malam harinya sebelum puasanya. Jadi puasa kan esok ya kalau. Nah di malamnya ini wajib berniat. Ya itu malam tuh. Jadi dari tenggelamnya matahari sampai terbit fajar itu terbatas terakhirnya itu terbit fajar itu punya. Ada tatakunan.
Yang ada pertanyaan itu, yang datang ke ulun itu adalah ada yang bertanya masalah lupa berniat. Itu sering ada pertanyaan lupa berniat. Dimaksud lupa berniat itu kayak apa? Ulun takuni orangnya pian besahur kada? Ujarnya besahur. Nya kada ingat berniat aja. Besahur tapi nya kada berniat, kada ingat berniat ujarnya. Nah, itu bata itu puasanya kayak pada. Jadi sebetulnya kalau di sini itu penjelasannya adalah bila orang ini ngaran niat tuh kayak ini, ngaran niat itu kita tuh kegenangan esok hendak puasa itu niat. Jadi kalau orang tuh kada baca niat tapi nya besahur, bila besahur tuh kan pasti kegenangan esok hendak puasa, itu berniat dah. Atau ada juga yang batakan kini ulun kada berniat bae bangun sahur kada, tarawih kada aja. Tarawih. Bila tarawih itu berarti kegenangan di bulan puasa esok hendak puasa. Walaupun inya kada membaca sahajaku puasa esok hari. Ada apa itu ada masalah. Kada merusak puasa. Kalau kada tarawih juga, yang penting inya ada keingatan ini di bulan puasa esok aku hendak puasa. Masih sah puasanya. Cuman kalau di rumah itu biasanya kuitan kita itu memaksa benar harus dibaca sahajaku puasa esok hari di bulan Ramadan. Nah, itu untuk latihan mengingatkan bahwa esok puasa itu benar ya. Tapi sebujurnya kita sudah ingat esok hendak puasa, kada dibaca pun itu ada masalah. Nah, ini niat. Nah, niat puasa ini harus diperhatikan bujur-bujur. Kalau puasa pian puasa wajib, itu kada boleh digabung. Puasa wajib tuh kayak puasa nazar, puasa qada Ramadan, puasa apa lagi semalam tuh. Puasa misalnya ketika pian puasa Ramadan nih. Sahaja kau aja puasa bulan Ramadan sekaligus puasa nazar tuh kada boleh. Wajib keduanya tuh ada boleh. Jadi harus dipisah. Jadi karena benazar tuh pian harus di luar Ramadan. Nah kalau nisfu boleh. Umpamanya pian nak puasa nisfu kan esok nasalajur benazar wajib pas takana nisfu 2. Wajib sunnah kawa. Tapi wajib sama wajib ada boleh. Digabung ada boleh. Nah, puasa wajib dengan wajib kada boleh. Ya dukhul waktuha fi ghurubi syamsi. Nah, ini ilatul fajri fayjibut tabit at-tabit. Nah, fayjibut tabit ya dukhul waktuha. Niat itu kalau puasa wajib masuk waktunya apabila ghurubi syamsi tenggelamnya matahari. Coba niat situ sampai kena terbit fajar. Nah, tapi kalau orang puasa sunnah di besukan tuh kan kawa berniatnya asal kada makan kada minum. Orang yang puasa Senin Kamis tuh. Tapi yang puasa sunnah ini boleh, tapi kalau puasa wajib kada boleh. Ini harus di malam itu. Tapi kalau di mazhab yang lain, mazhab Maliki kalau kada salah, itu di bulan Ramadan itu boleh berniat serta sabulanan. Di malam pertama itu. Jadi kita boleh mengumpati mazhab di sebelah Maliki itu. Kalau bina saben malam niat saben malam kita tuh kalau mana kalau mencegah itu boleh kita mengambilnya itu. Kada ganti mazhab kada, cuman mengambil pendapat di mazhab yang lain untuk mengantisipasi kalau kita ini kada ingat berniat. Saben boleh. Tapi harusnya diniat di malam pertama Ramadan. Niat saja aku puasa tahun ini sabulanan. Puasa Ramadan tahun ini sabulanan kan Allah Ta'ala. Ya berniat tiap hari itu tiap
berniat tiap hari itu tetap kita gawe setiap malam, cuman kalau pina pas kalumpanan, nah pas kalumpanan pas kada ingat kada masalah kada batal gitu nah puasanya. Nah, mazhab apa? Apanya? Mazhab Hanafi ulun kada tahu kada kalau mazhab masuk puasa ulun kada ingat Pak. Mazhab Hanafi nang ulun ingat tuh Maliki rasanya nang sabulanan tuh bulan. Berniat. Ar-Ruknus Tsani. Ini masalah niat nih panjang sebujurnya nah. Cuman kita ringkas saja nah. Ar-Ruknus Tsani, rukun yang kedua itu adalah tarku mufattir, meninggalkan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Kita puasa itu kada boleh tagawi hal-hal yang membatalkan puasa tapi dengan sengaja. Bila kada bersengaja kada batal puasanya. Umpamanya makan 3 piring tapi kada sengaja. Nah, mimpi basah. Kalau mengeluarkan sperma dengan sebab mimpi bukan mengeluarkan, keluar sperma dengan sebab mimpi itu kan batal puasa. Tapi kalau mengeluarkan sperma batal karena mengeluarkan itu sengaja berarti. Makanya hukum onani itu dalam bulan hukum onani itu membatalkan puasa karena disengaja. Tapi kalau orang yang mimpi lalu keluar sperma itu tidak membatalkan puasa. Cuman tetap keduanya itu dihukumi harus mandi wajib. Makan bersengaja batal, tapi kalau kada bersengaja atau bisa juga makan bisa kada membatalkan puasa bagi orang yang otaknya kada connect lagi. Gila. Orang gila kada sih. Orang gila itu kada wajib puasa. Jadi sangka baik aja kita nih bila ada tetamu orang bulan puasa belum memakan, mungkin otaknya ada connect lagi sudah. Sangka baik saja ya kalau daripada menyangka orang bermaksiat kayak itu nah. Mohon maaf aja bang. Nah ini puasa. Ada tatakunan lah seputar puasa lah. Insyaallah karena kita membahas, ada kesempatan kita membahas hal-hal yang membatalkan puasa. Panjang misalnya. Nah. Nggih. Pada ingat berniat. Pada maksudnya nih biar ini kada ingat berniat. Habis itu siangnya itu kada bisa sengaja makan. Gitu lah. Betul? Betalnya tuh karena makan, bukan karena kada berniat. Betal. Betalnya itu bukan rusaknya puasanya itu bukan karena masalah kadinya berniat, karena itu berniat sudah itu sebujurnya. Yang merusak puasanya itu makannya itu. Bon. Oh iya. Puasa wajib, puasa Ramadan wajib tapi gak ada sembahyang. Nah itu puasanya tetap sah karena antara sholat dengan puasa itu ibadah yang lain, ibadah yang kada berkaitan. Jadi orang ini puasanya tetap sah, cuman kada berpahala karena yang menggawi maksiat, ini akan meninggalkan sholat.
Nah, puasa ini ada dua, ada puasa yang ada hal-hal nang maulah puasa batal, puasanya nang batal. Ada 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 hal nang maulah kita batal puasa, batal pahalanya. Mbak itu nang berikutnya ada hal-hal nang hanya membatalkan pahalanya pada puasanya. Nah kalau nang membatalkan puasa dan pahalanya itu jelas kayak makan tadi tuh, makan aja tuh batal puasanya, batal pahalanya. Mbak itu ada nang batal pahalanya aja, puasanya tetap sah. Contohnya kayak orang puasa tapi gak ada sembahyang, itu batal pahalanya karena menggawi maksiat. Sama kayak orang pacaran bulan puasa, pahalanya kada dapat tapi puasanya tetap sah. Sama kayak orang begawi seharian kayak orang tapi kada berupah, nah, tetap aja artinya dianggap bos hadir begawi tapi kada berupah. Ada yang kita harapkan ini kan ada paha gawian beres, gaji dapat gitu, nah maksudnya kan itu mah secara hitung-hitungannya aja bang. Dua korek telinga itu kalau sampai ya kan membatalkan puasa nih, masukkan segala sesuatu ke dalam rongga yang terbuka sampai ke rongga dalam. Nah kalau berkorek telinga itu bila kita berkorek itu masuk kotoran telinga makin ke dalam, masuk akhirnya kan kita ya, 6. Jadi kalau kita besing aja mengorek dan kita kada besing aja memasukkan kotoran telinga, batal puasa kita. Karena kita besing aja memasukkan. Sama kayak kumur-kumur tuh. Kumur-kumur. Kita ini mau kumur biasa, cuman besing aja. Tak tataguk banyu, kada sengaja kita tataguk, batal. Karena kumurnya itu sengaja. Dan kumur-kumurnya kumur-kumur nang kada disyariatakan. Kumur-kumur biasa, kada nang kayak anak wudu tuh kan kumur-kumur. Nah itu lain lagi kisahnya itu. Kumur-kumur biasa aja karena asa haus. Nah, sama kayak korek kuping. Korek kuping ini bukan koreknya nang batal, tapi kalau dikhawatirkan kotoran telinganya nang masuk, bersengaja atau kada membatalkan puasa karena koreknya sudah sengaja. Sama kayak kumur-kumur, kalau kumur-kumur biasa kada masuk banyu ke dalam, kada masalah. Tapi kalau banyu masuk sengaja atau kada, batal. Beda kalau orang berkumur-kumur sebelum waktu zuhur, berkumur-kumurnya itu dalam rangka wudu. Nah itu tataguk sengaja atau kada, tataguk kada besing aja kada batal. Kalau besing aja batal. Dia agak jelimet sedikit. Apa? Bakantut? Nah, kayak ini. Ulun mau menjelaskan. Bakantut di banyu pian kalau banyalamnya kan kayak ini. Kalau kita mandi banyalam bulan Ramadan, kemasukan banyu sengaja atau kada batal ke dalam longga telinga sini. Nah, kalau sengaja atau kada nih, kalau mandinya berkunjung. Cuma kalau pian yakin banyu kada dina masuk ke dalam rongga sini kada apa-apa. Kalau pian yakin. Sama kayak kantut itu kan rongga sini yang terbuka. Nah kalau kantut itu menyebabkan air masuk ke dalam rongga, batal.
karena mandinya berendam itu. Nah, tapi kalau pian kada mandi berendam, kada batal, tapi dengan syarat mandinya itu mandi yang disyariatkan. Kalau mandi yang disyariatkan itu kayak mandi hari Jumat, mandi wajib. Nah, itu kalau kada bersengaja kada batal masuk banyu. Itu mandi yang disyariatkan tapi kalau mandi yang hanya sekedar belezat-belezat, benyaman-nyaman, tetap aja hukumnya sama kayak itu. Jadi agak kalau kada fokus ngalih pang manu nih memahami ini nih. Ini beda tuh hukumnya pian mandi bulan puasa mandi sunnah dengan mandi yang karena ibadah, mandi wajib, mandi sunnah dengan mandi biasa tuh lain-lain hukumnya. Masalah kemasukan banyu. Kenapa? Mandi Jumatan tuh kan mandi sunnah, mandi yang disyariatkan itu. Mandi bagisan Jumatan, mandi wajib itu yang disyariatkan. Tapi kalau mandi yang biasa nak ada ibadah, hati-hati itu jangan sampai kemasukan banyu. Ya kan kalau mandi wajib di bulan Ramadan pian bakuboy kemasukan banyu kada apa-apa, masal mandinya bakuboy. Tapi kalau mandi wajibnya bercabur ke sungai kemasukan banyu ada bersengaja tetap batal. Tetap wajib. Nya pengaruhnya itu bersengaja bercabur tuh nah. Nah, itu kan rentan benar situ tuh masukan banyu. Kalau nang di luar bulan puasa tuh nang bagus tuh kalau mandi wajib di luar bulan puasa tuh di sungai, di kolam renang. Nah, itu langsung langsung masuk sawakan deh. Belum lagi ulun membahas masalah disuntik bulan puasa, suntik vitamin kayak bevaksin itu. Nah, itu kayaknya pulang kada cukup waktunya kita nih. Hah? Suntik itu, ulun ringkas saja lah jawabnya. Suntik itu masalah bersuntik kayak bevaksin. Bila itu vaksinnya atau suntiknya itu kada membuat pian rasa kenyang itu kada batal puasanya. Contohnya kayak orang bevaksin. Nah, vaksin. Nah, kalau infus beda. Kalau infus itu membatalkan karena itu membuat orang kenyang. Infus garing bengkos kan. Nah, tapi kalau vaksin, sejenis vaksin atau suntikan vitamin itu enggak. Karena itu tidak membuat kenyang, karena itu kan obat. Itu rame itu fikih kontemporer. Jadi ulama, ini sebujurnya hukum masalah nangka infus itu beda-beda fikih ini membahas. Ada yang menghalalkan, ini akan membatalkan puasa, ada yang membatalkan. Beda-beda pendapat kontemporer.